ngigel nyanan no. Oh, nah, nah, Putu nu bersih-bersih ajak bebanten kan ten jep. Ten jep langsung bersiap-siap. Oh, nah, nah, nah. Lagi, kén nawang cewekné, Gi, yo. Kén, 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 kén. Bah, cewek nakal né, Yan. Timpal cang maan ngajak né. Bah, masa kéto? Seriusan cewek kéto jani, oh. Oh, no. Nyén to, nyén to. Né nak cewek di IG. Oh. Eh, ngomong-ngomong, ci ngelah cewek jegég bebakat ci to. Benar cang orang ci. Kondén matunangan cang bebakat cang to. Bakat kudiang ci kondén matunangan? Bakat tulih cang é. Ah, maksud cang bakat kéné. Oh, yén masalah to cang sing bani deh no. Bah, yén kéto, ci pocol ci ngelah tunangan jegég mah. Ao, melang di dagang kasur ci nyan. Dagang kasur, engkén maksud ci to? Maan ngindang engkén ci, tapi nak lén mula sih. Nah, kudiang cang é man. Wih, ternyata seken apa né ora ajak timpal raga tunian to no, wih. Ngelah tunangan jegég, sing bakat, pocol masih to. Melang di dagang kasur ci nyan. Coba telepon nih. Halo, engkén né? Halo. Dija né, Yan? Jumah, Wi, né kal mabanten. Nyanan yang sibuk, oh? Oh, nyanan Putu ada latihan ngigel, Pok, jak ayu. Da ja luas, Pok. Melali jak Wi yuk. Wi iseng ja, Pok. Oh, nah, Wi, dadi masih. Oh, nah, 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 ya. Dah. Dah. Yéh, tawang sapa né, Wi? Nah, itu gén, Wi. Ini tuh juga, nah. Tuh, dadi Wi matakon tuh. Matakon apa, Wi? Tuh harus jawab jujur, nah. Sebenarnya tuh seken sing sayang jak Wi? Seken lah, yén sing sayang, ngudiang Putu bertahan sampai jani. Nah, yén begitu, mai nak buktiang jani. Bukti apa, Wi? Nah, itu kan jani. Terus mani, Wi? Nah. Yéh, kok baju Wi bading? Ya, jangan. Tapi orang-orang ya nyenyen nah. Yéh, bon liman itu no. Sing umbah itu marah. Nah, Wi sing orang-orang. Né orang mah diajak Wi. Malam minggu, selidang ilinut suba rapi. Malangis nik diasto kulian begini. Tumbén. Eh, stop, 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 stop. Pang seruan sambil jelék nih. Yuk, nah, yuk. Sambil ngibur, yuk. Yuk. Ayo, ayo, ayo. Itu munyi, no. Macam itu tak sih. Halo. Halo, Wi. Dija né? Né jani timpal-timpal jumah ngibur. Nyidang ketemu jani, penting, Pok. Penting éngkén ya? Nyidang, nyidang, nyidang. Nah, nah, pokoknya ketemu jani di tempat biasa, nah. Oh, nah, nah, nah. Nah, nah, jani Putu OTW bo, Wi. Eh, kalian cang lu nah. Nah, cang handphone ajak ketemu no. Dorena udah ngibur nah. Nah, dorena ngibur, dorena. Ada penting apa itu nang handphone ya? Tumben handphone ya. Bah, bisa dot pintu. Ini tumben buru-buru. Anu, Wi, kalau ada orang sesuatu. Sesuatu apa tuh? Bin dot ah. Kenapa, Wi? Né nah tingalin. Ya panas gitu, oh. Eh, pelih, pelih, pelih. Sing Putu telat maksudnya, Wi. Telat ijo tuh, kok Wi ngatuang jani. Eh, Wi. Né maksudnya. Sekane tuh, oh. Mana engken jani né tuh. Wi harus tanggung jawab nak jani, Wi. Nah tuh, Wi pasti bertanggung jawab kok. Wi sing ngalih jalan aja. Wi sadar kok, ugan itu nak Wi né pelih. Karena ugan itu Wi sing ngidang ngontrol. Buang Wi bas keliwat. Tuh gitu masih tuh, paksa Wi ugan né nyak betul tuh. Kudiang men Wi, jangan tuh. Nah tuh, kudiang men, né nak bo pelih raga jak dua. Jani jalan né kan kangguang. Serahkan pada yang di atas. Woi! Engké maksudné né, cang sing apa cang orang oh. Sing, sing beli, beli, sing beli. Maksud cang di atas nak, Tuhan beli. Sorry, sorry beli. Ya gitu, selamat ya nah. Oh, nggih, nggih, beli, beli. Ini tuh, ini gitu, orangnya orang tua ya.